Raoul Ponchon. Tu sens le vin, aux pâtes exquises sans levain. Salut, Ponchon. Salut, trogue, crinière, ventre. Ta bouche, dans le foin de ta barbe, est un antre, où gloussent les chansons de la bière et du vin. Ô rose de ton nez, jamais l'hiver ne vint. Tu bouffes comme un ogre et peinte comme un chantre. Tous les péchés gourmands ont ton nombril pour centre. Dans Paris, ce grand bois, tu vis tel qu'un sylvain. Sachant tous les sentiers, mais fuyant les fontaines, flairant les carrefours, les ruelles lointaines, où les bons mastroquets versent le bleu pivois. Et j'aime ton plastron d'habits bardé de taches, ton pied franc, tes petits yeux fins, ta chaude voix, et l'odeur de boisson qui fume à tes moustaches. Acheter mes belles violettes. Adieu, Mars. Déjà l'on peut voir le soleil dorer le trottoir. Avril sourit dans les toilettes. Et sur le devant des cafés, les messieurs fument décoiffés. Achetez mes belles violettes. Le Pierrot flâneur et bavard dit que le long du boulevard, les arbres ne sont plus squelettes. La feuille pousse, je l'entends. La poussière sent le printemps. Achetez mes belles violettes. Les amoureux cherchent un nid. Les femmes, boursicots garnis, vont aux printanières en plettes. Tout le monde sans y penser, a bien 2 sous à dépenser. Achetez mes belles violettes. Fleurissez-vous, les beaux messieurs, mes bouquets sont couleur des cieux. Mesdames, levez vos voilettes. Fleurez-moi ça, comme c'est doux. Fleurez-moi ça, fleurissez-vous. Achetez mes belles violettes. Du mourant pour les petits oiseaux. Grand-mère, fillette et garçon, chante tour à tour la chanson. Tous trois s'en vont, levant la tête. La vieille à la jaune binette, les enfants au rose museau. Que la voix soit rude ou jolie, l'air est plein de mélancolie. Du mourant pour les petits oiseaux. Le mouron vert est ramassé, dans la haie, dans le fossé. Au bout de cette tige qui bouge, la fleur bonne est blanche et non rouge. Il sent la verdure et les eaux. Il sent les champs et l'azur libre, où l'alouette vole et vibre. Du mourant pour les petits oiseaux. C'est ce matin avant le jour que la vieille a fait son grand tour. Elle a marché 2 ou 3 lieues, hors du faubourg, dans les banlieues, jusqu'à Clamart ou jusqu'à Sceaux. Elle est bien lasse sous sa hotte, et l'on ne vend qu'un sou la botte. Du mourant pour les petits oiseaux. Les petits, trouvant le temps long, traînent en allant leurs talons. La sœur fait la grimace au frère qui, sans la voir pour se distraire, trempe ses pieds dans les ruisseaux. Tandis qu'au 5e peut-être, on demande par la fenêtre du mourant pour les petits oiseaux. Mais la grand-mère a vu cela. 1 sou par-ci, 2 sous par-là. C'est elle encore, la pauvre vieille, qui le mieux des 3 dans l'oreille, et dont les jambes en fuseau, quand à monter quelqu'un l'invite, ça va porter le plus vite. Du mourant pour les petits oiseaux. 1 sou par-là, 2 sous par-ci, la bonne femme dit merci. C'est avec les gros sous de cuivre que l'on achète de quoi vivre, et qu'elle, la peau sur les os, peut donner
à leur londine, à son bambin, à sa bambine, du mourant pour les petits oiseaux. Larmes d'Arsouilles. Les voyous les plus noirs sont fous de la campagne. L'hiver, ils vivent dans Paris ainsi qu'au bagne, captifs. La liberté pour eux, c'est le printemps. Aussi, lorsque l'hiver les lâche, ils sont contents. Pour recevoir avril, plus d'un se débarbouille, et le nouveau soleil illumine l'Arsouille. Il va droit devant lui, rêveur, sans savoir où, gambadant comme un chien et chantant comme un fou, rien qu'à voir les talus, les fossés et les buttes. C'est là que, tout gamin, il faisait des culbutes. C'est là, les soirs d'été, qu'il se gavait le flanc. C'est là qu'il enleva son premier cerf-volant. C'est là qu'il vint un jour avec Jeanne, la sienne, du temps qu'elle portait un tablier d'indienne. C'est là qu'en rougissant, ils s'assirent, très lasses, que leur amour frais fleurit comme un lilas. Or, l'on a beau, depuis, avoir oublié Jeanne, vivre comme un cochon, s'abrutir comme un âne. Après tout, on n'est pas un sans-cœur, n'est-ce pas? Et le méchant vaurien retrouve à chaque pas un nid de souvenirs qui chante dans son âme. Oh, la bonne chanson qui regrette et réclame. Ainsi le rossignol n'a qu'à parler, sa voix fait taire autour de lui tous les oiseaux des bois. Ainsi le doux passé plein de mélancolie fait taire le présent de l'Arsouille. Il oublie, la noire glu du vie sous son cœur est collée, les réveils lourds des soirs où l'on a rigolé dans la crépule grasse et sale des barrières pour aller s'échouivre mort aux carrières. Les jours entiers passés à ne rien faire et se ensanglantés parmi des coups de poing poisseux, les pierreuses dont on va piquer l'assiette en trempant une soupe au fond de leur cuvette, et ce tas de maris immondes, vase à flot, dans laquelle on s'endort comme un poisson dans l'eau. Arrière, cet égout, loin d'ici, mauvais rêve. Le pauvre diable vit cette minute brève, où le bonheur passé qui vous remonte au cœur, aux grises d'une amère et suave liqueur. Et sans honte de sa faiblesse, sans scrupule, sans penser qu'on pourrait le trouver ridicule, il pleure doucement, l'Arsouille. Et dans ses yeux, ses pleurs inattendus sont plus délicieux que si dans une fleur du soleil embrasée, un oiseau déposait des gouttes de rosée. Variation de printemps sur l'orgue de Barbarie. Bonne consolatrice, ô fée, ô mélodie, soupir mélancolique aux sonores langueurs, comme au lit des mourants l'homme qui psalmodie, toi qui verses le baume et la paix à nos cœurs. Tu sais tout embrasser dans tes formes si vagues, et merveilleusement revêtir de tes sons, à la fois ondoyants et forts comme les vagues, nos secrets les plus chers que seuls nous connaissons. Dans l'air qu'il composa, triste ou gai, rude ou tendre, qui sait ce que pour nous met le musicien, mais dans l'enivrement que j'éprouve à l'entendre, qui sait ce que je mets, lui-même il n'en sait rien. Il a chanté l'amour, peut-être.
peut-être sans maîtresse, parler de désespoir sans en avoir aucun. Qu'importe, si sa voix exprime ma détresse, sans le savoir, sa voix a chanté pour quelqu'un. Souvent il a jeté quelques notes joyeuses, et pourtant ma douleur tristement si complète. J'entends rire ou pleurer des voix mystérieuses, dans un accord banal, dans un air incomplet. Puis, que de souvenirs, que de choses passées, de jours évanouis et de bonheur perdu, renaissent brusquement du fond de nos pensées, à des sons oubliés tout à coup entendus. Il suffit d'un enfant qui chante et qui mendie, d'un violon criard ou d'un orgue aux abois, pour nous remémorer la vieille mélodie, escorter aussitôt des choses d'autrefois. C'est ainsi que ce soir, de loin, par ma fenêtre, un air d'orgue arrivant sur le vent printanier, à son refrain vulgaire et qui fut gai peut-être, triste, je me souviens d'un jour, l'hiver dernier. Malgré les arbres verts aux feuilles d'émeraude et les cris des oiseaux fusant dans le ciel bleu, je revois devant moi la chambre étroite et chaude où j'étais ce jour-là, près du lit, près du feu. Ce jour-là, je pleurais, comme un enfant pleure, comme on pleure à 20 ans d'une douleur d'amour. J'écoutais lentement couler, heure par heure, au bruit de mes sanglots, la longueur de ce jour. Tout à coup, abîmé dans ma pensée amère, j'entendis un chant doux au dehors murmurer. Ô douleur, comme nous qui souffrons, éphémères, s'enfuient assez, hélas, pour cesser de pleurer. Le cœur gros m'a calmé, je dus quitter ma place, pour aller entr'ouvrir les rideaux. Il neigeait. Sous la porte en chair, et mes des noirs en face, était un pauvre vieux que la bise assiégeait. Ses doigts tout grelottants, raidis par la froidure, qui flageolaient ce corps de ses coups sans répit, tournaient d'un orgue faux la manivelle dure, et le sang m'arrivait par la neige assoupie. Je jetai dans la rue une aumône au vieil homme, qui s'en alla, mettant son orgue sur son dos, puis, sans savoir quel air il jouait, quelle somme j'avais pu lui jeter, je fermai les rideaux. Qu'il était loin de moi, ce pauvre frère, ma maîtresse, ne m'ayant fait souffrir que pour m'en aimer mieux. J'avais tout oublié, l'air, le jour, ma détresse, orage passager dans l'azur de mes cieux. Et voilà qu'aujourd'hui, soudain, je me rappelle, en entendant cet air, que je l'avais en moi. Tu reviens me trouver, ancienne ritournelle, et tout le passé mort ressuscite avec toi. Oh, chante, chante encore par ma fenêtre ouverte, au vieil orgue banal, et criard et pointu. Chante, dans le ciel bleu, dans la ramure verte, je n'entends que toi seul, et je t'aime, vois-tu. Oui, je t'aime, pauvre air qu'on traîne par les rues, et celui qui t'a fait ne t'aime pas ainsi, car dans le souvenir de tes notes perdues, il n'avait mis qu'un air. J'y mets mon cœur aussi. La pêche à la ligne. Un chapeau de paille jaune dont les bords n'ont pas d'ourlet. Au bout de sa pointe en cône, une plume de poulet. Un chapeau de paille encore, un troisième, un autre. Ainsi, le rivage se décore du point du jour à Bercy. Sous ces éteignoirs sans ombre, rien ne bouge. On ne peut voir que les palans de leur ombre qui s'allongent avec le soir. Portant de chaque statue sort un grand sceptre en roseau, et ce peuple s'évertue à tremper du fil dans l'eau. Tout le long de la journée, au destin
Tu leur promets la douce proie ajournée qu'ils n'attraperont jamais. Et pas un ne s'en indigne, pas un ne songe à partir, car le pêcheur à la ligne vit et meurt vierge et martyr. Les terrains vagues. Quand juillet arroussit l'herbe des terrains vagues, ils ont l'air de grands lacs de rouille, dont les vagues portent pour immobile écume des gravats. C'est là pourtant, au gué de Paris, que tu vas, dans ce lugubre champ qui pourfleure à l'ordure. Quand tu veux par hasard prendre un bain de verdure. La campagne est trop loin, l'omnibus est trop cher, et toi, le juif errant, toi qui marchais hier, qui marchera demain, qui doit marcher sans trêve, tu veux faire aujourd'hui ta promenade brève. Et tout le long du jour, oubliant ta rancœur, au verre du repos t'enivrer à plein cœur. Dans les jardins publics, on n'est pas à son aise. Trop de monde. D'ailleurs, il faut payer sa chaise, comme à l'église. Il faut être un richard. Ou bien, si l'on doit allonger sur un banc, un gardien surgit, chasse le rêve à sa voix de regomme, son poignet brutal étrangle votre somme. Et, parmi les badauds dont une meute accourt, vous traîne par le col en criant comme un sourd. Il faut dormir chez soi quand on est sous, crapule. Et ce gros propre à rien vous flanque sans scrupule à la porte, et la foule en riant dit merci. Toi donc qui veux dormir sans gêne et sans souci, la face vers le ciel et le dos sur la terre, tu vas dans un terrain vague, bien solitaire. Pas de cris, pas de bruit, pas de bonne d'enfant, pas de gardien. Personne ici ne te défend de donner à ton corps qui souffre un peu de fête, et tu peux à ton gré dormir comme une bête. Des bêtes, en effet, chats morts ou chiens galeux, sont tes seuls compagnons, aux coucheurs scandaleux, qui pour boire retirent en cette place immonde, où gisent les débris honteux de tout le monde. Que t'importe, les pieds fourbus, les membres lasses, tu ne sens nul dégoût d'avoir pour matelas la cuvette où vomit la cité colossale. Il y est toujours doux, même quand il est sale. Au beau milieu du champ, tu choisis un bon creux, où les tessons pointus soient un peu moins nombreux, où le sol n'est pas trop de durion, où l'herbe ne prenne pas un air absolument imberbe. Tu t'estimes vénard, fadé d'un chouette écho, c'est quelques pissenlits, quelques coquelicots, avec son pompon jaune ou bien sa rouge crête, fait un mouchetis d'ombre au-dessus de ta tête. Dans ces trous, lentement comme dans un hamac, tu te couches, les bras croisés sur l'estomac, les jambes en compas, la figure couverte de ta casquette, et là, barbe au vent, bouche ouverte. Dans ce coin de nature où tu te sens chez toi, tu goûtes le bonheur de n'avoir point de toi. Le marchand de coco, à la fraîche, à la glace, qui veut boire, qui a soif, qui veut boire un bon coup. Écoutez la sonnette au vieux Grégoire, on est sous pour un sou, c'est pas beaucoup. Qui a soif, qui veut boire la glace. Mais j'ai beau clocheter drôlin dindin, les clients vont gratis à la Wallace. Mon câlin reste plein, je suis un daim. Qui a soif, qui veut boire la fraîche. Sur mon doux soleil, ma glace fond.
T'écrier, ça me fait la gorge rêche. Je le plomb tout en plomb, buvons mon fond. Ah, mais non, moi je veux boire la glace. Je suis sec comme un vieux cul d'artichaut, et je vais m'humecter à la Wallace. Mon coco, pour coco vrai, c'est trop chaud. Pleine eau. Ou les bains à 4 sous, voyez-vous, c'est bon pour les gens riches. Moi, qui n'ai pas le moyen, nom d'un chien. Quand je vais tremper mes guiches, gratis prodéo, sans bateau, je m'en vais faire un plein eau. Les bains à 4 sous, voyez-vous, c'est plein que ça en débonde. Le goujon qu'on y chuterait, il crèverait. Gagne pas d'eau pour tout le monde. C'est pour ça que c'est cher. On a l'air d'y nager dans de la chair. Les bains à 4 sous, voyez-vous, chacun y laisse sa trace. C'est pas drôle, ma foi, quand on boit. Gober un bouillon de crasse. Ça vous met dans le cœur une odeur, comme des goûts collecteurs. Les bains à 4 sous, voyez-vous, on n'y trouve pas de verdure. Moi, j'aime en plein air, comme un verre, édué par la nature. Lorsqu'entre deux eaux, je vois sur le dos, j'aime sentir les roseaux. Les bains à 4 sous, voyez-vous, ont un fond de bois qui est traître. Moi qui prends mon bain chaque matin et qui m'y noirait peut-être, je veux pour mon sommeil le fond vermeil où qui miroite le soleil. Soleil couchant. Dans les forêts dépouillées, des jolies feuilles rouillées font un tapis de velours. Et l'on entend de l'automne gémir le chant monotone, coupé par des sanglots lourds. Les frileuses hirondelles, rasant le sol de coups d'ailes, se rassemblent à grands cris. Et tous les oiseaux sauvages s'appellent sur les rivages, près des étangs défleuris. C'est la saison triste et douce, où l'on rêve, ou sur la mousse, en pleurant on vient s'asseoir, pour voir le soleil oblique, dans le ciel mélancolique, verser les joyaux du soir. Ici, pas de forêt rousse, pas d'étang et pas de mousse, pas de cadre au beau tableau. Il n'y a que Notre-Dame, qui dans le couchant s'enflamme, empourprée au bord de l'eau. Mais ailleurs, le long des rues, où vont les foules bourrues, où tout brise l'horizon, qui donc dans la nuit ouverte, voit ta robe rose et verte, aux douloureuses saisons. C'est en vain que tu te pares de tes couleurs les plus rares, pour le goût à peur parisien. Le ciel d'automne ressemble, étant rouge et vert ensemble, aux bocaux d'un pharmacien. Un vieil habit, à coquelin cadet, qui a joué ce poème partout et ailleurs. Ô vieil habit, relicorde de temps anciens, quel Nestor des marchands d'habits sait d'où tu viens. Quel centenaire nous comptera les années, quand tu passas parmi les hardes surannées d'une arrière-boutique où de fades parfums s'entassent dans les plis des vêtements défunts. Et quel Homère enfin, dénombreur de batailles,
dira les abdomens, les dos, les reins, les tailles, qui luttèrent avec ta laine, et les assauts que tu subis, depuis les baisers roux et chauds, du soleil qui mûrit le drap, jusqu'à l'averse, aiguisée en anguille insensible qui perce. Qui sait les froids grêlons et les rayons ardents, dont sur ton cuir tanné s'ébréchèrent les dents? Qui sait le nom des vents dont la farouche horde, pour se suicider, s'est pendu à ta corde? Ô vieil habit, relicorde des temps anciens, te rappellerais-tu toi-même d'où tu viens? À coup sûr, ce n'est pas de cette maison neuve qui vend pour 29 francs des complets à l'épreuve, qui par les voix de la réclame a convoqué la basse gomme et qui n'est pas au coin du quai. Non, non, vieil habit, toi, dont la coupe est austère, tu n'eus pas pour berceau ce banal phalanstère qui fait sur l'acheteur planer comme un condor dans une écharpe rouge un grand calicot d'or. Non, tu viens du bon temps où le tailleur sincère, tirant le fil, soignant le nœud sage qui serre, ignorant la machine à coudre et les tramés, laine et coton, faisait des pantalons aimés. Et lui-même cousait jusqu'au orle futile et repliait sous lui ses jambes inutiles. Ah, je voudrais les voir, nos habits nouveau-nés, faits sur mesure en 24 heures, passonnés, sans âme, comme on fait la cuisine à prix fixe. Eux dont l'étoffe est brève et la fiche prolixe. Oui, je voudrais les voir souffrir ainsi que toi, vivre en plein air au dos d'un vagabond sans toi, avoir des entretiens avec la belle étoile, des souffles de l'hiver s'enfler comme une voile, se saouler de printemps mouillé, d'été cuisant. Je voudrais les y voir, nos habits d'à présent, les voir durer le temps qu'on a mis à les faire, et se fondre, noyés dans ce bain d'atmosphère, car vous ne supportez ni le froid ni le chaud, aux belles jardinières, au pont neuf, au god chaud. Mais toi, sublime habit, toi, malgré tes reprises, tes lambeaux reliés par des ficelles grises, tes pans déchiquetés en scie et tes revers, où des taches sans nom font des ordres divers, malgré ton bras qui, pris de spleen, bâille à l'aisselle, malgré ta couleur vague au ton d'eau de vaisselle, malgré tout, tu sais vivre encore et tu tiens bon. Aïeul de vêtements, tissu chauve et barbon, cueilli dans des Saharas, gelé dans des Islandes, vétéran, éternel bonheur des houppelondes, cambronne des habits en face du trépas, tu lui diras « Je meurs, mais je ne me rends pas. » Et je t'ai salué, triste mais toujours digne, sur le dos incliné d'un pêcheur à la ligne. Vendange. Là-bas, sur les coteaux dorés de la Bourgogne, des gars au large rein, forts et luisants de trogne, font la vendange. On goûte au mou en plein soleil, et le sang du raisin qui coule à flots vermeils n'est pas plus beau ni plus rouge que leur sang rouge. Chez nous, c'est sous le noir et bas plafond d'un bouge que des voyous blafards, couleur tête de veau, font la vendange. Ils ont pour vin doux et nouveau le liquide appelé macadam, une boue jaunâtre, fade, et qui fait monter à leurs joues, non la pourpre du sang, mais l'obscur coloris du pu près crevé au bout d'un panari.
variation d'automne sur l'orgue de barbarie. La voix lamentable et meurtrie des vieux orgues de barbarie qui tour à tour chatouillent morts semble la voix triste et falote d'un fou qui ricane et sanglote sur son lit de mort, d'un fou qui râle et qui plaisante et qui, sans voir la mort présente, pense à ses amours de jadis et de plainte ou de blasphème interrompt les adieux suprêmes Dieu de Plafondis. De la lugubre mélopée, soudain la mesure est coupée. Est-ce un hoquet? Est-ce un soupir? Un cri s'enfle et brusquement crève comme un flot, hurlant vers la grève. S'il y a un soupir, lentement la voix recommence et dit d'une ancienne romance le long refrain chargé d'ennui. Obscure, tremblotante et douce, c'est comme une poule qui glousse dans le fond d'un puits. On se sent venir une larme, mais le mélancolique charme, douloureux et sentimental, à l'angle d'un couplet cocasse, violemment accroche et casse sa voix de cristal. Et la voix saute, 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 toujours plus rapide et plus haute, par cris durs, pointus et stridents, qui vous font à leur chant farouche fermer les yeux, ouvrir la bouche et grincer des dents. Oh, quelle diabolique verve, plus vite, plus haut, on s'énerve, on souffre, on bâille. Tout à coup, un rire de rage et de fièvre vient vous mordre au coin de la lèvre et vous tord le cou. Car la voix, jetant un sarcasme, étouffe dans un accès d'asthme ridicule et le son pâmé a l'air d'avaler des arêtes avec les étranglements bêtes d'un chat enrhumé. Mais le fou sait jouer son rôle et, s'apercevant qu'il est drôle, se met à pleurer et se plaint. Cette plainte d'abord est telle qu'une mouche qui bat de l'aile dans un nez trop plein. Peu à peu pourtant elle chante sur une note si touchante qu'elle éteint le rire moqueur et d'amère rancœur remplie, sa navrante mélancolie vous va droit au cœur. Oubliant ce qu'on vient d'entendre, on s'apitoie, on devient tendre pour le fou qui pleure toujours. Nos peines ont été les siennes, et nous songeons à nos anciennes et tristes amours. Notre voix, sa voix unie, chante la lente litanie du souvenir et du regret. Chanson lointaine, monotone, et qui ressemble au vent d'automne dans une forêt. Et quand le pauvre fou s'arrête et meurt en renversant sa tête dans un sanglot original, quand, tandis que la voix trépasse, le de profundis fait la base de l'accord final, quelque chose en nous se resserre, une larme douce et sincère de nos yeux pensifs à couler, et l'orgue en s'en allant nous laisse la délicieuse tristesse d'un rêve envolé. À mon ami son nom, caniche errant sans profession,
Je t'ai beaucoup aimé, grand voyou de caniche, et je ferai bien souvent la pâtée et la niche de ton existence et sans but. Mais, par le rire obscur de ta prunelle bleue, par le geste éloquent et voulu de ta queue, toujours tu me répondais zut. Pourtant tu m'aimais bien aussi, toi, je l'avoue, par le soleil ou par la pluie, ou par la boue, quand tu voyais l'ami Chopin. Pour venir avec lui causer de balivernes, tu quittais même la grande porte des casernes, où fumait la soupe de pain. Et cela n'était pas, quoique Bouchard en dise, un calcul d'intérêt fait par ta gourmandise, car tu savais bien, pauvre vieux, que je ne possédais souvent pas une guigne, et qu'en quittant pour moi la soupe de la ligne, tu trouvais pis et non mieux. Mais qu'importe, c'était mon cœur et non ma bourse que tu cherchais, non pas la soupe, mais la source où se rafraîchit l'amitié. Les longs épanchements qu'on veut toujours entendre, souvenirs, vœux, regrets, consolations tendres. On souffre, on jouit de moitié. Moi, je fais un gros drame, et j'en suis tout en âge. Mon cher toutou, car mon principal personnage ne se dessine pas très bien. Moi, je suis plus joyeux qu'un poète lyrique. J'ai découvert un trou derrière une barrique, juste de quoi loger un chien. Et les amours, mon bon caniche, je suis triste, car la femme, vois-tu, n'aime pas bien l'artiste, trop plein de désirs superflus. À qui le dis-tu, va, la femelle nous triche. Si le poète souffre, hélas, pour le caniche, tout n'est pas de rose non plus. Ainsi, tiens, j'adorais une jeune épagneule, mais comme un fou, tu sais, j'en perdais nez et gueule. J'aurais mis pour elle un collier. Je me serais fait chien d'aveugle ou chien de garde. Eh bien, elle n'a pas voulu de moi, regarde, par peur de se mésallier. Que deux fois j'ai manqué, pour l'attendre, la soupe, mais je n'y pensais guère, et je suivais la troupe de ces soupirants, l'œil en feu. Or, un jour que pour elle à tous je tenais tête, elle m'a planté là pour un lévrier bête qui portait un paletot bleu. Et tu me faisais part ainsi de tes détresses. Nous mêlions tous les deux les noms de nos maîtresses, vantant leur charme, leurs baisers, et nous allions. La rue était pour nous fleurie de conversations chères, de flâneries. Nous passions le jour à causer. Où donc es-tu, mon doux ami, mon bon caniche? Pourquoi n'as-tu pas pris la pâtée et la niche que je t'offrais pour être mien? Franchement, nous étions si bien faits l'un pour l'autre, quelle amitié jamais aura valu la nôtre. Où donc es-tu, mon pauvre chien? Où donc es-tu? Voilà plus d'un an que je traîne dans tout Paris, errant ainsi qu'une âme en peine, te cherchant sans t'apercevoir. Avec ta laine blanche et ta prunelle bleue, avec le télégraphe amusant de ta queue, corné un petit pompon noir. Où donc es-tu? Es-tu prisonnier à la tâche? A-t-on mis les ciseaux dans ta vierge moustache? Ah, vis-tu seulement? Ou bien habites-tu, mort, le pays des songes, où la femme et la chienne aimeront sans mensonge le bon poète et le bon chien. Quel que soit ton destin, je garde ta mémoire. Et si mes vers un jour ont des lueurs de gloire, je veux que ton image y soit. Ainsi ces médaillons bordés de pierreries qui font vivre à jamais les figures chéries des gens qu'on aimait comme soi.
première gelée. Voici venir l'hiver, tueur des pauvres gens, ainsi qu'un dur baron précédé de sergent, qu'il fait, pour l'annoncer, courir le long des rues, la gelée aux doigts blancs et les bises bourrues. On entend haleter le souffle des gamins qui se sauvent, collant leurs lèvres à leurs mains, et tapent fortement du pied la terre sèche. Le chien, sans rien flairer, file ainsi qu'une flèche. Les messieurs en chapeau, raides et boutonnés, font le dos rond et dans leur col plongent leur nez. Les femmes, comme des coureurs dans la carrière, ont la gorge en avant, les coudes en arrière, les reins cambrés. Leur pas, d'un mouvement coquin, fait onduler sur leur croupe leur troussequin. Ah, comme c'est joli la première gelée. La vitre, par le froid du dehors flagellé, étincelle, au-dedans des cristaux délicats, y papillote sous la nacre des micas, dont le dessin fleuri en volute d'acanthe. Les arbres sont vêtus d'une faille craquante. Le ciel a la pâleur fine des vieux argents. Voici venir l'hiver, tueur des pauvres gens. Voici venir l'hiver dans son manteau de glace. Place au roi qui s'avance en grondant, place, place. Et la bise, à grands coups de fouet sur les mollets, fait courir le gamin. Le vent dans les collets, des messieurs boutonnés fourrent des sons d'épingles. Les chiens au bout du dos semblent traîner des tringles. Et les femmes, sentant des petits doigts fripons, grimper sournoisement sous leurs derniers jupons, se cognent les genoux pour mieux serrer les cuisses. Les maisons dans le ciel fument comme des Suisses. Près des chenets joyeux, les messieurs en chapeau vont s'asseoir. La chaleur leur détendra la peau. Les femmes, relevant leurs jupes à mi-jambes, pour garantir leur teint de la bûche qui flambe, étendront leurs deux mains longues aux doigts rosés, qu'un tendre amant fera mollir sous les baisers. Heureux ceux-là qu'attend la bonne chambre chaude, mais le gamin qui court, mais le vieux chien qui rôde, mais les gueux, le petit, le tas des indigents. Voici venir l'hiver, tueur des pauvres gens. Jour des morts. On n'a pas vu le ciel aujourd'hui, gris à Pâques et très bas, le brouillard est resté suspendu. Le regard s'est brisé au froid de cette plaque, métal terni que nul rayon d'or n'a fendu. Vers le soir seulement, au bord du lourd couvercle, une lueur, ainsi qu'un fil de sang vermeil, se glisse, creuse un trou, puis s'élargit en cercle. Le brouillard est trempé de gouttes de soleil. Il s'effrange, il se fond en chauds reflets d'opale, et l'on voit vers le sol languissamment neigé des flocons de vapeur, ouates de pourpre pâle, qui volent en tourbillons lumineux et légers. De petits mendiants, blottis sous une porte, ouvrent leurs grands yeux bleus vaguement éblouis, songeant au cimetière où gît leur mère morte. Du beau tapis qu'ils tombent, ils sont tout réjouis, car ces flottants flocons de pourpre sont les roses, qui
qui parfume du ciel les printemps toujours verts, et que le bon soleil jette en ces soirs moroses sur la terre endormie au tombeau des hivers. Balade du dégel. C'est le dégel aux pieds mouillés. Dans le ciel, dans la toile écrite à des tons jaunâtres rouillés. On ne voit plus, là c'est recrue, filer en triangle la grue, vers les lieux où l'oranger croît. La bouillie m'en est apparue, mais les pauvres n'ont plus si froid. À travers bottines, souliers, chaussettes et bas, l'eau se rue, avec des sanglots gargouillés, les toits dégoûtent dans la rue. Leurs larmes salissantes et drues sur le nez vous tombent tout droit, comme une roupie incongrue. Mais les pauvres n'ont plus si froid. Les gens les mieux mis sont souillés par la crotte, et la malotrue donne une allure de roulier, même à l'opulence ventrue. Jusqu'à la femme qu'on a crue, sans tache, et qui dans même endroit se met de la boue en verrue. Mais les pauvres n'ont plus si froid. Prince, grâce à la fange accrue, malgré votre pied très étroit, vous avez l'air coq si gru. Mais les pauvres n'ont plus si froid. Balade de Noël. Tant crie l'on Noël qu'il vient. François Villon. C'est vrai qu'il vient et qu'on le crie, mais non sur un clair olifant, quand on a la gorge meurtrie par l'hiver à l'ongle griffant. Las, avec un râle étouffant, il est salué chaque année chez ceux qu'il glace en arrivant, ceux qui n'ont pas de cheminée. Il paraît la mine fleurie, plus joyeux qu'un soleil levant, apportant fête et gâterie, bonbons, joujoux, cadeaux devant, les bébés riches et triomphants. Mais quelle âpre et triste journée pour les pauvres repus devant, ceux qui n'ont pas de cheminée. Heureux le cher enfant qui prie pour son soulier au nez bouffant, afin que Jésus lui sourie. Au gueux, le sort le leur défend. Leurs souliers durs, crevés souvent, dans quelle cendre satinée le mettrait-il en y rêvant, ceux qui n'ont pas de cheminée. Prince, ayez pitié de l'enfant, dont la face est parcheminée. Faites Noël en réchauffant, ceux qui n'ont pas de cheminée.
Noël misérable. Noël, Noël. À l'indigent, il faudrait bien un peu d'argent pour acheter du pain, des nippes. Petit enfant, petit Jésus, des argents que vous aviez, il aurait boiré bien des pipes. Noël, Noël, les amoureux sont bien heureux, car c'est pour eux qu'est fait le manteau gris des brumes. Sonnez, cloche, cloche, sonnez. Pauvre diable dans son nez, entend carillonner les rhumes. Noël, Noël, les bons dévots s'en vont chanter comme des veaux, près de l'âne, au pied de la crèche. Notre homme trouverait plus neuf de manger un morceau du bœuf. Il dit que ça sent la chair fraîche. Noël, ça sent les réveillons, les bons grands feux pleins de rayons, et la boustifaille et la joie, le jambon rose au bord tremblant, le boudin noir et le vin blanc, et les marrons pondus par l'oie. Et le misérable là-bas voit la crèche comme un cabas, bondé de viande et de ripaille, et dans lequel surtout lui plaît un beau petit cochon de lait. C'est l'enfant Jésus sur sa paille. Noël, Noël, le prêtre dit que Dieu parmi nous descendit pour consoler le pauvre air. Celui-ci voudrait bien un peu boire à la santé du bon Dieu, mais Dieu n'a rien mis dans son verre. Noël, on ferme. Allons, va-t'en. Heureux encore si Satan, qui chez nous ces jours-là s'égare, te fait trouver dans le ruisseau quelques eaux reste un bon morceau, et quelques moitiés de cigare. Noël, Noël, les malheureux n'ont rien pour eux qu'un ventre creux, qui tout bagrogne comme un fauve, si bien que le bourgeois, voyant leur œil dans l'ombre flamboyant, au lieu de leur donner, se sauve. La petite qui tousse. Les aiguilles des vents froids prennent les nez et les doigts pour pelote. Qu'elle est sur le trottoir blanc, cet être noir et tremblant qui sanglote. La pauvre enfant, regardez, la toux par coup saccadé la secoue, et la bise qui la mord met les roses de la mort sur sa joue. Les violettes sont moins violettes que les coins de sa lèvre, que le dessous de ses yeux, meurtris par les baisers bleus de la fièvre. Tous, tous encore, tantôt, on croit ouïr le marteau d'une forge, tantôt le râle plus clair, comme un clairon sonne un air dans sa gorge. Tous, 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 encore, oh, le rauque du raccord qui ricane, ce clairon large et profond sonne pour ceux qui s'en vont, la diane. Tous, c'est le cri perçant du noyer lourd qui descend sous l'écume. Tous, c'est lointain, lointain, ainsi qu'un glas qui s'éteint dans la brume. Tous, tous, un dernier coup, elle laisse sur son cou choir sa tête, telle sous la bise un flambeau, et pour la paix du tombeau, elle est prête. Elle épousera ce soir, sans bouquet, sans encensoir, sans musique,
plutôt qu'on aurait pensé. L'hiver, ce vieux fiancé d'Eftizik. Balade pour les pauvres petits Pierrots. La neige tient décidément. À peine le soleil s'allume, vers midi, dans le firmament, couleur de suie et de bitume. On fait bien du feu, mais ça fume. Les glaçons brouillent les carreaux. Quel temps, ce froid dans cette brume, pour les pauvres petits Pierrots. Quand on va dehors un moment, à travers l'onglet et le rhume, on en voit tomber lourdement, comme un caillou dans de l'écume, sur la neige qui les inhume. Sa blancheur lui rend tout noirot. L'hiver dans la mort se résume, pour les pauvres petits Pierrots. Dans les mansardes mêmement, il en est d'autres que consument l'ogre de chair fraîche gourmand. Des bébés que l'on a coutume d'emmailloter en blanc costume, gelent tout nus sous des sarraux. Leurs mères sont dans l'amertume, pour les pauvres petits Pierrots. Prince, tu te sers, je présume, d'édredons. Fais-y des accros et tire-en un peu de plume, pour les pauvres petits Pierrots. La neige est drôle, la neige est drôle. Vlan, un bouchon blanc vous entre dans l'œil. En même temps, sur votre nez carmin, s'aplatit un flocon large comme une main. Quelle gifle, l'hiver tout entier s'y concentre. Paf, l'un est sur le dos, pouf, l'autre est sur le ventre. Carambolage, bon, passant inhumain, tout paraît en faire autant, c'est cela. Et le gamin vous blague en criant, pile ou face pour le pantre. On se fâcherait bien, mais quoi, soi-même on rit, car tout est si bouffon. La neige a de l'esprit et rend cocasse les objets qu'elle déforme. Les chevaux d'omnibus ont l'air mine au garrot. Le Panthéon prend l'air d'un casque à mèche énorme. Et dans chaque statue apparaît un Pierrot. La neige est triste. La neige est triste. Sous la cruelle avalanche, les gueux,
les va-nu-pieds s'en vont tout grelottants. Oh, les sinistres temps, oh, l'implacable temps, pour qui n'a point de feu ni de pain sur la planche. Les carreaux sont cassés, la porte se déclenche, la neige par des trous entre avec les hauts temps, des enfants mal longés dans de pauvres tartans voient au bout d'un sein bleu gelé la goutte blanche. Et par ces temps de mort, le père est au travail, dehors, le givre perle au poil de son poitrail, ses poumons boivent l'air glacé qui les poignarde. Il sent son corps raidir, il râle, il tombe, lasse, cependant que le ciel ironique lui carde, comme pour l'inviter aux sommes, un matelas. La neige est belle, la neige est belle, ô pâle, ô froide, ô calme vierge. Salut, ton char de glace est traîné par des ours, les cieux assombris tendent sur son parcours, un dé de satin jaune et gris couleur de cierge. Salut, en ton manteau doublé de blanche serge, dans ton jupon flottant de ouate et de velours, qui s'étale à grands plis immaculés et lourds, le monde a disparu. Rien de vivant n'émerge. Contour enveloppé, ta page assoupie, tout s'efface et se tait sous cet épais tapis. Il neige, c'est la neige endormeuse, la neige, silencieuse, c'est la neige dans la nuit. Tombe, couvre la vie atroce et sacrilège, ô lys mystérieux qui tes feuilles sombrées. Les mômes, les marchands de marrons allument leurs fourneaux aux encoignures des mastroquets dans les brumes. Voici le dernier cri des chandes de Cernaux annonçant l'hiver et ses rhumes. Les petits va-nu-pieds qui n'ont pas de logis aux fourneaux à marrons viennent chauffer leurs pattes et la porte de feu met sur leur nez rougi des rayonnements de tomates. Quand le vieux savoyeur tourne ses gros yeux ronds pour voir ce qui se passe au fond de la boutique, les petits effrontés lui chipent des marrons à la barbe de la pratique.
eau forte. Il tonnait, il pleuvait. Les ruisseaux soulevés rebondissaient en bout aux angles des pavés. Calme, un voyou sifflant recevait l'avalanche. La casquette collée au front, la face blanche, la pipe retournée rouge par-dessous. Il avait vu sauter une pièce sans sou, se cognant au trottoir dans un bruit de cymbales. Un écu flambant neuf, un blafard de 5 balles. Il le pigea d'un bond, et le petit truand fit un grand pied de nez au ciel tonitruant. Autre, eau forte, la viscope en arrière et la trombine au vent. L'œil marlou, il entra chez le zinc, et le vent, sa blouse qui faisait sur son ventre une bosse, il en tira le corps d'un chat. « Tiens, dit le gosse au troquet, tiens, voici de quoi faire un lapin. » Puis il prit son petit couteau de gousse-pain, dépouilla le greffier et lui fit sa toilette, avec le geste d'un boucher de la Villette. Il en riait, car nul ainsi que ce crapaud ne sut déshabiller un matou de sa peau. Voyou. Je disons, quoi, ça vous épate? Ben, c'est comme ça, Anna, je suis voyou. Et dans mon Paris, je carapate, comme un asticot dans un mou. Sous le bord noir et gras de ma casquette, avec mes doigts aux ongles en deuil, j'ai rien collé, rouflaquette, tout le long de la tempête, là, jusqu'à l'œil. Je peux me parler tout bas à l'oreille, sans que personne n'entende rien du tout. Quand je rigole, ma gueule est pareille à celle d'un four ou d'un égout. Mes jambes sont faites comme des trombones. Ouais, mais je sais tirer, garde là-dessous. La savate avec mes guibonnes, comme celle d'un canard, et de 15 sous. J'ai le piton camard en trompette, ainsi soyez pas étonnés si j'ai rien que du vent dans la tête. C'est parce que j'ai pas de poils dans le nez. Près des théâtres, dans les gares, entre les arpions des cergots, c'est moi que je cueille les bouts de cigares, les culots de pipe et les mégots. Ben moi, cette existence-là m'assomme. Je voudrais posséder un chapeau. J'ai vraiment temps devait devenir un homme. J'en ai plein le dos d'être un crapaud. Les pants doivent me prendre pour un pitre. Quand, avec les zigues, sur eux le zinc, j'ai pas de braise pour me fendre d'un litre. Pas même d'un mêlé cassé à 5. Vrai, vous savez, c'est pas ma faute. Je fais quoi que je peux. Je vous dirais ben, pourquoi, c'est que je suis pas de la haute. Je l'avais même dit à M. Aguichepin. Mais il faut croire que ça doit pas se dire, puisque, pour s'être fait mon écho, on l'a fourré dans la tirelire,
avec les pègres de Pélago. Un coup de bleu. S'il est propre à rien, nom d'un chien, on le doit de se piquer le blaire. Moi qui ai toujours à faire, nom de Dieu, je peux boire un coup de bleu. Quand je siffle un canon, nom de nom, c'est pas pour faire pentre. C'est que j'ai plus de cœur au ventre, nom de Dieu, après un coup de bleu. Parce que j'aime le vin, nom d'un chien, va-t-on pas me foutre au bagne? Je dépends la braise que je gagne, nom de Dieu, quand je pompe un coup de bleu. Faut ben du chardon, nom de nom, pour chauffer la machine. Au vanille-pied qui chine, nom de Dieu, faut son petit coup de bleu. Balochard. Il y a des gens qui vendent en sapin, en omnibus et en tramway. Tous ces gonces-là, c'est des clampins, des Richards, des Mifs, des Gavés. Avec le cul sur un coussin, on n'a pas le plaisir épatant, détaché auprès d'un roussin, un pastis dans son culbutant. Puis, dans un roulotte, on ne voit rien. Tout devant vous file comme un rébus. Pour louper, faut louper en chien. Le chien ne monte pas dans les omnibus. Mais quoi, ces ventrus sur leurs pieds peuvent plus supporter leur gavio. Dans les veines, ces estropiés, au lieu de sang, il coule du morvio. Ils ont des guiboles comme leurs sticks, toutes bidoches autour des boyaux, et leurs pions plus mous que du mastic, les pavés leur semblent des noyaux. Mais marcher, ça ne me fout pas le trac. J'ai leurs pions plus durs que des clous. Deux rondes brichetons dans l'estomac, c'est pas ça qui me pèse sur les genoux. Aussi je laisse le chic et les chats, aux feignants et aux galupiers, et je suis le roi des balochards qui vont à pied. Où que je vais, ça vous regarde pas. Je vais où que je veux, loin d'où que je suis. C'est à côté, tout près de là-bas. Mon pif marche devant, et je le suis. Pas frileux. Moi, j'ai le cœur gai. C'est pas ma faute. Je rigole quand je vois les gens de la haute, le cou engoncé comme des bossus. On doit rien suer sous leur capote. Quand on a sué, ça chlipote. Je voudrais pas être leur par-dessus.
Et moi, saucisse, je suis quand je turbine. Mais bon sang, la danse débine, dans le coulant d'air qui boit ma sueur. Les autres, c'est pompé par leur linge. Mince qu'ils doivent emboucaner le singe. Ouais, c'est pas le linge qui fait le bonheur. Parce qu'un mâle a besoin de limaces. Canson de flanelle, c'est de la grimace. Bon pour frusquer nos jeunes vieux. Moi j'ai du sang, du nerf, de la moelle, du poil partout. Ça me tient le de toile. Je froid nulle part, surtout aux yeux. Aussi je suis gai. Quand la lanquine m'a trempé le cuir, je m'essuie les chines. Dans le vent qui passe, il me fait joli. Et je soutiens que les gens vraiment sales, c'est ceux qui pour laver leurs balles, il leur en faut 5 bullies. Vive la gaieté. J'ai pas de chaussettes. Mes rigadins font des risettes. Mes tas de douillards me servent de chapeau. Mais avec vous, je changerai pas de mise. Qu'est-ce que ça fait qu'on n'ait pas de chemise quand on a du cœur sous la peau? Poivreau. Eh ben, oui, je suis bu. Et puis quoi? Qu'est-ce que vous me voulez, monsieur de la Rousse? Est-ce que vous n'aimez pas, comme moi, à vous rincer la gargarousse? Oui, vous, frangin, et Sergo, faut être bon pour l'espèce humaine. Devant le pivoine, les hommes sont égaux. D'ailleurs, j'ai massé toute la semaine. Tu sais, je dis ça à ton copain, parce que je vois que c'est une gonce qui boude. Mais entre nous, mon vieux lapin, j'ai jamais massé qu'elle levé le coude. Après 6 jours entiers de turbin, je me sentais la gueule un peu sale. Ouais, j'avais besoin de prendre un bain. Seulement, je l'ai pris par l'amidale. Je sais bien ce que vous me dites, qu'il est tard, que je baloche, que je vagabonde. Mais je suis tranquille. Je fais pas de pétard. Et je crois que la rue est à tout le monde. Les pentes sont couchées dans leurs pieds. Par conséquent, je ne gêne personne. Laissez-moi donc. Je suis un pauvre vieux. Où que vous m'amenez, monsieur de la Sonne? Quoi, vrai? Vous allez me ramasser? Ah, c'est mif. Mais quoi qu'on y gagne, je m'en vais vous empêcher de pioncer. Je ronfle comme un toupie d'Allemagne. Sans domicile. Qui ça? Moi, sans domicile. Sinon pour dire, j'en ai rien. J'en ai des 100 et des 1000. Seulement j'en trouve pas un de bien. Je couche quelquefois dans des bâtisses, mais on en sort blanc partout. Ça vous donne l'air d'un artiste. J'aime pas ça. Chacun son goût. Je couche quelquefois sous des voitures, mais on attrape du cambouis. Je veux pas schlinguer la peinture quand je suce la pomme à Meloui. Je couche quelquefois dans les fortifs, mais on s'enrhume du cerveau. Le lendemain, on fait le chat qui renifle, et le blur coule comme un nez de veau. Je couche quelquefois sur un banc de gare, mais le chemin de fer à côté faut tout le temps du tintamarre. Le ronfleur, ça me fait tarter. Je couche quelquefois dans des péniches, mais quand on se réveille, t'as beau. La Seine nous a fait cette niche. Je vous trempais le cul.
Moi, je crains l'eau. Je couche quelquefois dans des pissoirs. Mais on croit, quand vous sortez, vous venez d'y faire des histoires. Et je ne suis pas pour ces saletés. Je couche quelquefois chez les gonzesses. Mais je suis dégoûté de leurs pieux. Il y passe trop de paires de fesses. Je suis délicat, nom de Dieu. Enfin, quelquefois, quand on tombe pomme, je couche au poste. C'est chouette, c'est chaud. Et c'est là qu'on trouve, en somme, les gens les plus comme il faut. Balade des loupeurs. C'est nous qui les chevaliers de la loupe. Pour ne rien faire, nous nous hâtons, sans penser à tremper notre soupe. N'importe où nous nous empâtons, d'arlequins, de briefs et de regatons. Quelquefois de soucis et d'atignolles. Quand nous sommes pleins, nous éclatons, du cabochard au trottignol. Nous sommes dans ce goût-là toute une troupe, des lapins droits comme des bâtons, avec un rideau sur la croupe, un grimpant et des ripatons. Un centième quand nous nous gâtons. Et voilà, Montmartre au Batignolles. Nous sommes à rien de battre. Nous épatons, du cabochard au trottignol. De temps en temps, nous tirons notre coupe sur le grand boulevard. Des vrais chatons, quand nous naviguons le vent en poupe. Les galopscades, des ducatons, nous rince la dent. Nous les battons, les murlorons dans des tortignoles. Le soir, nous sommes sous comme des hannetons, du cabochard au trottignol. Prince, gens de là-haut, tas de michetons, vous nous croyez des carmagnols? Pas vrai, doux comme des moutons, du cabochard au trottignol. Balade du rôdeur de Paris. Bon sang de bon Dieu, quel turbin. Je viens de mettre mon pied dans une flaque. C'est Lazare qui m'offre un bain. V'lan, v'là le vent qui me fiche une claque. Fait vraiment un froid d'attaque quand je pense que je suis pas couvert et que j'ai pas de poils comme un braque. C'est pas rigolo l'hiver. Remouchez-moi un peu ce larbin sous sa fourrure de kazakh, comme il pue de bon à l'eau de Lubin. Il se gourde dans son col qui craque, comme un hareng dans sa caque. Oh là là, c'est habillé de vert. Ouais, mais moi, voilà que je me plaque. C'est pas rigolo, l'hiver. Et celui-là, les palambins, nom de nom, comme il se détraque, avec son bec de corbin, et son long dresse neuf qui se craque. Tiens, il rentre dans sa baraque. La mienne est à ciel ouvert, avec un parquet des flaques. C'est pas rigolo, l'hiver. Prince, il fait nuit, le ciel s'opaque. Viens-tu? Je vois poisser de l'aubert. Au bagne, j'aurai une casaque. C'est pas rigolo, l'hiver.
le triolet de Navet. Sa marloupate pâle et mince se nommait simplement Navet, mais il vivait ainsi qu'un prince, ce marloupate pâle et mince. Il aimait les femmes qu'on rince, Navet mangeait plus qu'il n'avait. Ce marloupate pâle et mince se nommait simplement Navet. Fort des flûtes et de la pince, il était respecté, Navet, n'ayant rien dessus qu'on évince. Fort des flûtes et de la pince, au plus rupin il disait mince, et cognait dur. On le savait, fort des flûtes et de la pince. Il était respecté, Navet. Malheur au pantre de province, qui flouait la taupe à Navet. Comme au drame il criait, vengeance, malheur au pantre de province. Souvent, lardé d'un coup de pince, le micheton nu se sauvait. Malheur au pantre de province, qui flouait la taupe à Navet. Dab. Paraît que je suis dab. Ça me se bloque. Un petit salé, à moi le salaud. Ma rochie doit battre le berloque. Un gluant, ça ne ferait pas mon blot. Qu'est-ce que je foutrais dans la trompette à ce lancier-là, s'il vient vivant? À moins qu'il sorte un jour que je pète et qu'il veuille torturer Dieu. Et puis quoi, Chichine a trop de masse pour se coller au pucier? Mais non, pendant qu'elle y ferait la grimace, quoi donc que je boufferais, nom de nom? Moi, j'ai besoin que ma Louis turbine, sans ça je tire encore un congé, à la mase, car la surbine, je deviens grinché quand j'ai pas mangé. Dos. Alors vrai, vous trouvez que je me gourre, et puis après, j'ai un chouette mour, la bouche plus petite que les calots, laisse gorgiront comme un stand. Ou si je me dis, vivons de notre viande, j'aime mieux être dos. D'ailleurs, c'est pas rien que de ma faute, j'ai voulu masser comme un autre. J'ai eu des jours pas rigolos, mais ça me rend malade quand que je chigne. J'ai une arête en place des chignes. J'aime mieux être dos. Franchement, quoi foutre de l'épicerie, d'éviter de la morue pourrie, aussi pourrie que les aristos. Là, sans blague, c'est-il dans le commerce, de leur en sort qu'un macro perce? J'aime mieux être dos. Tel qu'un maquillant dans la banque, avec la galette à la manque, on fait suer le pognon des gogos. Bon petit truc, je dirais bien top, mais bah, le mien est encore plus propre. J'aime mieux être dos. J'ai pensé, pour me tirer de peine, à me faire frère des écoles chrétiennes. Ah oui, elles taffent des tribunaux. Puis, je suis pas pour les pentes en robe. Avoir l'air d'un mâle, voilà ce que je gobe. J'aime mieux être dos. J'ai bien quelque part un camerluche qui date dans la magie à trotte-muche. Son jaspin se bloque les badauds. Il faut m'insinuer dans la housse
Pourquoi pas me faire bouffer de la mousse? J'aime mieux être dos. Finalement, sur tout ça que je me mouche, le turban, c'est bon pour qui qu'est mouche. À moi, il finit dans mes blots. Avec un frime comme j'en ai une, un mariole s'est trouvé de la thune. J'aime mieux être dos. C'est la raison pourquoi que je me gourre. Mon nid à ses battes. J'ai un chouette mour. Je bouge plus petit que les calots. Laisse gorge ronde comme un stand. Aussi, je m'ai dit, vivons de notre viande. J'aime mieux être dos. Doche. Alors, ma fille, il est temps de briefer. Au truc, quoi? Tu veux rentiffer? Pas la peine d'être si juronde. Alors, ta doche, tu la gobes pas? Faut qu'elle tortore? Ni ben dans le cabas. Qui est camassé, pour te foutre au monde. Bon, tu chiales. Hein, c'est papa là. Je connais le truc. Il est dégueulasse. Je sais bien. Mais quoi? Quand le gavio gronde, on maquille pas tout comme on veut. Mais zig dans le temps un peu, mon neveu, qui camassé pour te foutre au monde. T'as pas de mec, ça c'est batte, merci. Tout de même, dis panier au persil. Sans lui, bonsoir, la bango de ronde. Mais je suis birbasse, j'ai besoin d'yarton. T'as donc un palpitant de carton qui camassé pour tout foutre au monde. T'as entervé, chouette mon amour. La monde truc et ne fait pas fou. Sois rien mariole et à la sonde. Pense à ta daronne, cale tes mentons. Je vais prendre une prune en t'attendant, qui camassé pour tout foutre au monde. La Marseillaise des Benoît. Voilà les fans qui radinent. Ah ouais, t'as de pocheté. Les gonciers qui nous jardinent, elles sont vraiment achetées. Nous la relevons rien que dans le riche, malgré nos rideaux. Car bataillon de la guiche, c'est nous qu'elle est dos. Quand on paye homme notre singe, nous autres marloupins, les sales michetons, qu'a pas de linge, on les passe chez pain. Et si la petite poniftriche, sur le compte des rouleaux, gare bataillon de la guiche, c'est nous qu'elle est dos. Pour les vieux tendeurs qu'à somme, et nos ronfles agrippeurs, on se camoufle un petit jeune homme, en tant fille à part. Quand le pente a le doigt dans la miche, si une casque pas gros, gare bataillon de la guiche, c'est nous qu'elle est dos. Si nous deux j'étais moins vieilles, on lui ferait plaisir. Mais les pauvres le phoque balai, les graines nous laissaient. Quand un gueule réplique à la miche, et que nous sommes poivreaux, gare au bataillon de la guiche, c'est nous qu'elle est dos. Bref, tout ça serait de la choc-faute, mais ce qui est triste, hélas, c'est que pour crever un coup de botte, des gens papa là, on vous envoie un péniche, à Cayenne les eaux, là dans le bataillon de la guiche.
comme graspent les dos. Vous savez, la petite coterie. Le couplet d'à côté, c'est de la colle et de la chirie. La vraie vérité, c'est que les Benoît, toujours liches, ils se graissent les ballots. D'ailleurs, le bataillon de la guiche. C'est nous qui les dos. Blanc ou rouge. Si j'ai pas le rond, mon surin bouge. Or, quand la paupière s'est truquée, chez moi son beurre est pas maqué. Mieux vous bouffez du blanc que du rouge. Si j'ai pas le rond, mon surin bouge. Moi, c'est dans le sang que j'aurais truqué. Mais quand on fait suer, pas maqué, mieux vous bouffez du blanc que du rouge. Si j'ai pas le rond, mon surin bouge. C'est pourquoi Glagouine a truqué. Pour que Bibi soit pas pomaqué. Mais vous bouffez du blanc que du rouge. Si j'ai pas le rond, mon surin bouge. Un jour qu'elle aurait pas truqué, faudrait buter. Je serais pomaqué. Mais vous bouffez du blanc que du rouge. Un vénérable. Certes, ce n'était pas un banquier, un notaire, un avocat. Pourtant, je ne saurais m'en taire. Il était respectable et grave, étant très vieux. Malgré ce que pouvaient dire les envieux, quoiqu'il fût de ces gens sans habit de dimanche, qui, se peignant des doigts, se mouchent de la manche. Quoiqu'il portât parmi sa barbe et ses haillons une odeur de sueur ancienne et de graillon, quoiqu'il eût pour garnir l'hôtel de la Grande Ourse cet égorgeur de poche et dégraisseur de bourse, quoiqu'il fût d'un aspect sinistre et scandaleux, marmiteux, vermineux, teigneux, rogneux, galeux, rouge comme un abcès, rongé comme un dartre, il récoltait des coups de chapeau dans Montmartre. C'était un vieux roublard, un antique marlot. Jadis on l'avait vu, denté blanc comme un loup, vivre pendant 30 ans de marmite en marmite. Plus d'un des jeunes d'eau et des plus verts limite. Il leur parle comme au chef grec parlait Nestor. Celui-là qui suit ses conseils n'a pas tort, car il est au courant de toutes les histoires, celles aboutissant des femmes méritoires, se feuillette comme un dictionnaire entier et vous enseigne à fond tous les trucs du métier. Aussi, quand il mourra, car il faut que tout tombe, on souscrira pour lui décerner une tombe. Les plusieurs pousseront des soupirs superflus, et l'on ira disant que le grand art n'est plus. En attendant, s'il vit sous ses sales défroques, c'est qu'il le veut ainsi, c'est qu'il chérit ses loques, c'est qu'il tient à porter son uniforme ancien, comme un vieux général aime à montrer le sien.
c'est qu'il est fier de voir, devant sa triste mise, les modernes marlots à la fine chemise, au col cassé rayé de lignes en couleur, aux pantalons petits, aux cravates en fleurs, soulevés en passant leur casquette de soie. Être ainsi salué, c'est sa gloire et sa joie. Se sentir un aïeul adoré, quel bonheur! N'est-ce pas comme qui dirait sa croix d'honneur? Oh vénérable, on l'aime, on le gave, on le saoule, pour montrer aux enfants, aux femmes, à la foule, qu'un vieillard a toujours tout ce qu'il doit avoir, lorsque dans sa partie il a fait son devoir.